Kekelengen Tuhan, jumpa ka kita i bas paksa enda, i bas sermon klasista, Klasis Medan Deli Tua, sebagai sermon PJJ i bas bahanta tanggal 22 seh 28 Agustus 2021, alu nats renungenta Rut 3 ayat 1 seh 13 ras si jadi tema Kusehken Tanggung Jababku. Jadi, sope denga sibenaken sermonta, mari ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji gelarNdu si badia, o Tuhan Dibata, i bas keleng ate Tuhan si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda. Malem ate kami, Bapa, i bas perkuah ateNdu, enggo tetap ibereken Tuhan kesempaten man kami guna ndalani kegeluhen kami, terlebih-lebih itaruhken Tuhan kami guna bengket i bas sermon Klasis Medan Deli Tua i bas paksa enda. Secara khusus kami erlajar kerna kataNdu si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami. Tek kami maka kuasa Tuhan erdahin i bas kemahenNdu, i bas kami kerina, si ndengkehkenca gelah arah kataNdu si badia enda erguna man kami secara pribadi serayan Tuhan, jenari banci ka pe ielaken nandangi perpulungen Tuhan. Tek kami kuasa Tuhan erdahin i bas pusuh ras ukur kami, pemenana seh kedungenna sermon enda. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Jadi, kekelengen Tuhan, mari sioge kata Dibata si jadi renungen PJJ-nta erpalasken kitab Rut 3 ayat 1 seh ayat 13, nina kata Dibata bagenda. Rut njumpai Boas i bas pengeriken. La ndekahsa nari kenca si e nina Naomi man Rut, "Arus kudarami dilaki man perbulangenndu, gelah meriah iakapndu. Tentu ingetndu maka kita erkade-kade ras Boas. Kari berngi ngeri ia, e maka bagendalah ban. Ridilah kam, minaki dagingndu salu minak wangi si merim, janah pakelah uisndu si mejilena. Kenca bage, dahi ia ku inganna ngerik, tapi jaga maka ola itandaina kam seh ia enggo elah man. Pepayo i ja ia medem, janah kenca ia tertunduh, talangi cabinna, jenari pedemken arah nahena. E maka ia kari ngatakenca kai si man bahanen tole." Ngaloi Rut nina, "Uga nindu bage kubahan, bibi." E maka berkat Rut ku ingan pengeriken, ngelakoken kerina si ikataken bibina man bana. Kenca elah man, erlayas kal ukur Boas, e maka medem ia erdeherken gandum si enggo ierik ndai. Manjar-anjar ideheri Rut ia, italangina cabin Boas jenari medem ia arah nahena. I tengah berngi medak ia, janah sanga ia erkusur, tersengget ia ngidah sekalak diberu medem i deherna. "Ise kam?" nina Boas. "Aku, Rut, kalak si la metunggung ndat perkuah atendu," nina ngaloi. "Kam kap kade-kade kami si banci jadi penebus kami? E maka memukuah min atendu, ibuatndu min aku jadi ndeharandu." Nina Boas, "Tuhan si masu-masu kam. Belin denga icidahkenndu kekelengenndu man kade-kadendu arah perbahanenndu si genduari enda, asangken si enggo ibahanndu man bibindu. Situhuna banci nge kam tersereh man anak perana si bayak ntah musil, adi bage atendu, sabap kerina anak kuta enda metehsa maka kam sekalak diberu si mehuli. E maka ola aru atendu, kerina si ikatakenndu banci kusehken. Tuhu nge aku kade-kadendu si banci jadi penebusndu, tapi lit denga sekalak si terdeheren asa aku. E maka sada berngi enda i jenda kam. Pagi erpagi-pagi kusungkun ia, nggit ntah lang ia nehken tanggung jababna man bandu. Adi nggit ia merandal, adi lang, erpadan aku i adep-adepen Tuhan si nggeluh, maka aku ertanggung jawab muat kam jadi ndeharangku. Genduari tunduhken sajalah." Terjeng jenda kata Dibata si jadi renungen bas PJJ-nta alu tema man banta, "Kusehken tanggung jababku," erpalasken kitab Rut 13 ayat 1 seh 13 ndai. Jadi, kekelengen Tuhan, rikutken konteks kegeluhenta manusia, mungkin rusur sikataken maka kita e me kap makhluk sosial. Istilah enda rusur sipake dalam rangka bahwa kita manusia tetap membutuhkan relasi sada ras si debanna. Janah menakin kin manusia si pemena itepa Dibata, tentu relasi enda enggo lit janah berkembang i bas terjalinna erkiteken unsur kesusuren, perjabun, bage pe ntah interaksi sosial si debanna. Janah adina i bas kita, tentu sebagai kalak Karo enggo itata nai-nai nari i bas orang tuanta, maka lit rusur sikataken istilah sangkep nggeluh si meliputi merga si lima, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Jadi, kita pe enggo itata nai-nai nari i bas orang-orang tuanta, maka lit kepeken relasi si tetap si nggeluh harus sigelem seh i bas paksa genduari, bage pe siterusken ku bas kesusurenta, maka kinirsadan i tengah-tengah kegeluhen tetap harus terjalin alu harmonis, alu prinsip sangkep nggeluh ndai. Janah i bas renungen PJJ-nta enda kita ibabai guna ngidah sebuah hubungan sosial kekerabaten si enggo terjalin pe i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel. Jadi adina sidah nats renungen enda, kita mulihi ipersingeti kerna masa-masa kegeluhen si inanami Naomi bage pe Rut. Jadi kenca masa-masa kelam adi si perdiateken i bas pasal si pemena nari, maka ituriken i je uga sejarah kegeluhen Naomi si erkiteken lit kelaparen, kelihen i Israel, e maka ia mengungsi ku Moab, janah i jah me ia lit dua anakna, Mahlon ras Kilion, erjabu ras Orpa bage pe Naomi, tapi la piga dekahna mate perbulangenna Elimelek, e maka piga-piga waktu kemudian anakna duana mate, seh maka si tading Naomi, Orpa ras Rut. Jadi masa kelam enda situhuna si peturah ukur guna mulih ku Juda ntah pe Israel, apalagi i bas paksa si enggo ibegina maka kegeluhen i Israel enggo semakin membaik. Jadi, Dibata enggo masu-masu tanah i Juda, janah menghasilkan hasil si melimpah, e maka dungna mulihken kalak enda ku Israel. Amin kedungenna bagi sidah maka tading si Rut nari ngenca ikut ras bibina. Jadi rikutken teks enda situhuna sidah maka kepeken dari awal pe enggo icidahken uga sekalak Rut sebagai sekalak permain di tengah-tengah jabu Elimelek, jabu Naomi bas paksa si enggo ngergai sebuah hubungen sangkep nggeluh. Sebab ia ngergai dirina sebagai sekalak permain, janah enggo ibengketkenna dirina jadi sekalak anak i tengah-tengah jabu Elimelek bas paksa si e. E maka lit statement adina siidah i bas Rut 1 ayat 16, ketika Naomi menawarkan gelahna Rut mulih ku orang tuana guna mendapatkan masa depan si terulin. Tapi kai si kataken Rut man Naomi? "Ola suruhndu aku nadingken kam, bibi, raslah kita berkat. Ku ja kam lawes, ku je aku, i ja kam ringan, i je aku, bangsandu jadi bangsangku, janah Dibatandu jadi Dibatangku." Jadi, enda ncidahken maka Rut pe meherga kal akapna prinsip sangkep nggeluh. Ya, prinsip hubungen, prinsip tanggung jawab ras kesetiaan si icidahkenna nandangi bibina amin gia perbulangenna bas paksa si e lanai bo lit. Enggo mate. Tapi jalinen kekeluargaan si ndube enggo lit, enggo ibina, enda tetap atena terus-menerus la terputus, seh maka kesetianna, komitmenna tetap ngikutken bibina Naomi seh ku bas tanah Israel mulihken. Kenca bage, labo terjeng Rut ngenca ncidahken uga ia engkelengi nehken kiniulin, setia i bas mendampingi bibina si Naomi, tapi rikutken renungen PJJ-nta enda pe teridah uga Naomi pe tetap rukur guna mereken kiniulin man permenna Rut, ngukurken masa depan Rut, sebab Rut nguda denga. Jadi, gedang denga masa depan si banci idalanina, e maka rukur ia bahwa Rut harus ka nge enda erjabu guna mendapatken masa depan ras rikutken tradisi i bas kalak Israel, lit istilah goel ntah pe penebus. Ertina, lit kalak si ertanggung jawab rikutken kesusuren Elimelek, rikutken kesusuren biak seninana, si harus jadi penebus man Rut, si mereken perlindungen, si njamini kegeluhenna, si banci jadi perbulangenna erbansa Rut mendapatken masa depan si mehuli, janah si ukurina bas paksa si e, e me sekalak dilaki si biak kade-kadena, e me Boas. Jadi, situhuna Naomi enda ngidah maka Boas sekalak si metunggung, si cocok jadi perbulangen Rut, sebab ia kalak si tuhu-tuhu mehuli. E maka, rikutken pengangkap ras pengukuri Naomi enda, i bas renungen PJJ-nta ndai, e maka isuruhna gelah Rut ndahi Boas i bas pengeriken. Amin gia memang lit nge situhuna biak kade-kade si deban si terdeheren. Tapi pengukuri Naomi maka Boas kalak si mehuli, kalak si bujur, si erbahanca maka terdorong ia gelahna Boas min si muat Rut enda jadi ndeharana. Tradisi si ikataken Naomi man Rut enda situhuna, ya, menurut kita mungkin labo lazim me bage, labo pantas ilakoken sekalak diberu, ape ka ia enggo mbalu, e maka harus ka idahi ku bas ingan sekalak dilaki si labo perbulangenna sanga ia tunduh. Tapi kepeken ioge kami bahwa memang tradisi enda enggo melazim. Ertina labo enda tersurat, tapi enggo tersirat. Rusur ilakoken dalam rangka ndatken sekalak penebus ntah pe si ertanggung jawab nandangi sekalak si enggo mbalu gelah banci min ia erjabu. Jadi, adina sidah i jenda ndai maka nina Naomi man Rut, "Arus kudarami dilaki man perbulangenndu gelah meriah iakapndu." E maka iturikenna kai harus ilakoken Rut. Reh ia ku bas ingan pengeriken, e maka sanga Boas tunduh, i je kari tunduh kam i teruh nahena. Mungkin enda menjadi sebuah penungkunen man banta engkai maka harus sistem ntah pe cara si bagenda ilakoken. Kepeken i tengah-tengah kalak Israel, tunduh i teruh nahe enda menjadi simbol kiniteruken ukur guna mindo perkuah ate. Ya, jadi Rut nggit ngelakokenca alu motivasi murni gelah banci Boas memang ngaloken sura-surana, mindo perkuah atena. Jadi reh Rut i bas berngi e, e maka sanga Boas enggo tunduh, tunduh ia i teruh nahena, janah enda ncidahken maka ia memohon alu tulus atau alu meteruk ukur gelah nggit min si Boas enda jadi penebus man bana, jadi si ertanggung jawab, si njamin kegeluhenna, si banci maka kegeluhenna banci reh jorena, reh payona bagi kai si kataken Naomi ndai pe man Rut. Janah adi sidah ndai i bas kata Dibata enda, maka kenca ilakoken Rut kai si isuruh Naomi, Kepeken memang Boas pe ngasup guna ngalokenca, min gia kentisik sengget ia, lit sekalak diberu si la itandena, ya, tunduh i bas nahena, me bage. Sengget ia, tapi kedungenna kenca ituriken Rut kerna kai si ituriken bibina man bana ras kerna kai sura-surana, alu meteruk ukur, alu mindo perkuah ate, murni memang ia ngelakoken e erkiteken persuruhen bibina ras memang guna sura-sura gelahna mekuah ate Boas i bas nebusi ia. E maka Boas pe dungna nggit ngalokenca. Ya, jadi ternyata memang tradisi penebus ntah goel enda piga-piga lit tujunna, si pemena gelahna lit si ertanggung jawab nandangi sekalak diberu si enggo mbalus si nguda denga, rikutken kesusuren, ajintana, mengkilana bagelah ras perbulangenna. Si peduaken gelah adi lit tanah, tentu banci tanah enda la sambar empuna, tapi tetap empuna e me garis keturunen. Ya, garis keturunen dilaki si enggo mate ndai bage. Jadi la lit perpindahen gelar bage. Si peteluken tentu gelahna banci lit kalak si njamini kegeluhen erbahanca makana diberu si enggo mbalu si erjabu mulihi enda banci kegeluhenna reh payona, reh jorena. Jadi, Boas memahami kerna situasi si bagenda rupana, tapi iberekenna pertimbangen maka lit nge si deban si lebih ndeher asangken aku, nina man Rut. Tapi komitmen ibelaskenna adi si perdiateken ndai i bas ayat 13 akhir nats enda, kusungkun pagi ia, ntah nggit ia muat kam jadi ndeharandu, nebusi kam. Tapi adi la ia nggit, erpadan aku i adep-adepen Tuhan si nggeluh, maka aku ertanggung jawab muat kam jadi ndeharangku. Jadi, pertimbangen Boas bas paksa si adi si perdiateken ayat 10 seh 11, idah Boas bahwa Rut memang kalak si mehuli, kalak si tulus, kalak si bujur, si memang murni kal sura-surana gelahna ia ndatken penebus. Jadi, idah Boas enda pe uga pola kegeluhen Rut i bas tetap setia ngikutken bibina ntah pe si metuana, idah Boas enda uga ia tetap ncidahken maka ia pe nggit erdahin guna ncukupken keperlun kegeluhen bibina. Idah Boas enda maka labo ia sembarangen bergaul ras kalak si deban, sebab ikatakenna ndai i bas ayat 11, "Situhuna banci nge kam terserah man anak perana si bayak ntah musil adi bage atendu, sebab kerina anak kuta enda metehsa maka kam sekalak diberu si mehuli." Tapi la e si lakokenna, si lakokenna e mekap ngikutken kai si ikataken bibina, sebab tehna e menjadi sebuah kiniulin man bibina bage pe man dirina sendiri, e maka tetap ia ncidahken kesetian i bas ngarak-ngarak bibina, em kiniulin si idah Boas i bas paksa si e, seh makana ia pe nggit ngalokenca janah erpadan i adep-adepen Tuhan, maka ibuatna pepagi Rut jadi ndeharana adi kunekenca senina Elimelek si terdeheren la nggit ngalokenca. Janah memang adi sidah i bas pasal peempatken pe, maka labo nggit si biak seninana si lebih ndeher ndai guna ngalokenca jadi ndeharana. Janah i jenda dungna teridah maka Boas muat Rut jadi ndeharana. Jadi, rikutken bahan enda kekelengen Tuhan, banci sidah maka masing-masing teridah ncidahken tanggung jawabna me bage. Si Naomi ncidahken tanggung jawabna i bas engkelengi, emperdiateken ras ngukurken masa depan Rut si nguda denga, uga gelah masa depanna banci terulin. Rut pe ncidahken tanggung jawabna selaku sangkep nggeluh si tetap setia ngarak-ngarak ras nemani bibina i bas kerina situasi, si bagi ukur ras si la bagi ukur. Ncidahken maka ia patuh guna ngelakoken kai si isuruh bibina, sebab itehna e tentu menjadi sebuah kiniulin man bana. Janah Boas pe selaku sekalak, dalam tanda kutip, penebus i tengah-tengah keluarga Elimelek, enda pe teridah maka ia ncidahken tanggung jawabna alu perpadanenna ndai i adap-adapen Tuhan i bas ayat 13 ndai. Maka ibuatna si Rut jadi ndeharana, gelah kegeluhen Rut pe reh jorena, bage pe tanah si itadingken Elimelek tetap lit i bas kesusurenna. Jadi, tentu arah tema kusehken tanggung jawabku selaku sangkep nggeluh enda mabai kita guna merenung man banta, maka kepeken tanggung jawabta selaku kita kalak Karo secara khusus lebe, si ndeherna e mencidahken relasi hubungen si mehuli nandangi sangkep nggeluh lebe, me bage, sebab e nge si ndeherna lebe ras kita. Sebagai kalak si erkiniteken tentu harus icidahken lebe uga kin kita ertanggung jawab i bas nehken hal-hal si payo, si mehuli nandangi sangkep nggeluh. Adi sioge i bas kitab 1 Johanes 3 ayat 17 ikatakenna nina, "Adi lit sekalak bayak idahna seninana kekurangen, tapi la atena mekuah man seninana e, kuga banci kalak si bage ngatakenca maka keleng atena Dibata?" Jadi, senina si ituriken i jenda tentu man banta lebe sebagai kalak Karo, ya, si ndeherna lebe e mekap sangkep nggeluhta. Jadi, uga kin biak i bas kita ertanggung jawab, sebab masing-masing kita punya porsi, me bage. Porsi i bas sangkep nggeluh, tentu si pemena lebe banci saja kita jadi senina, jadi medes ersenina, uga sikapta ncidahken kita mediate, kita engkelengi man si biak seninanta, kai tanggung jawabta i bas dahi-dahin si harus sidahiken. E maka, sebagai kalimbubu, tentu harus kita ncidahken maka kita mesayang man anak berunta, sebab anak beru e nge si ndungi dahinta i bas piga-piga dahin peradaten, ncidahken maka kita mediate, bage pe anak beru harus nghamati nandangi kalimbubu, sebab kalimbubu adi istilah bas kita rusur sikataken Dibata niidah. Ya, tentu labo banci porsi si pebali ras Dibatanta, me bage lang, tapi harus icidahken kehamaten man kalimbubunta, bage pe ndahiken pendahin-pendahin si harus sitanggung jawabi bas piga-piga dahin peradaten. Bas bidang si deban mungkin banci sidah maka porsinta tentu lit nge harus tetap tanggung jawab. Jadi sebagai sekalak nande, uga kin tanggung jawab tengah-tengah keluarga. Sebagai sekalak bapa, sebagai serayan, sebagai orang tua nandangi anak, anak nandangi orang tua. Sebagai kita warga negara, bas perpulungen ras si debanna. Enda menjadi sebuah koreksi man banta, apakah memang kita masing-masing gejapken bahwa lit tanggung jawab, kewajiban, hal-hal si harus silakoken, seh maka kehadirenta ernanam i japa pe kita. Jadi, sebagai sekalak anak beru, kehadiran kita ernanam. Sebagai sekalak kalimbubu, kehadirenta ernanam. Senina ernanam. Ras porsi-porsi si deban si harus tetap silakoken. Jadi, adi erlajar kita i bas tradisi orang-orang tuanta si ndekah, banci sidah maka salah sada lebe gambaren uga ia ncidahken tanggung jawab si mbelin i bas sangkep nggeluh, e me ketika ia ngasup erbahan rumah adat siwaluh jabu, me bage. Banci sibayangken maka rumah adat siwaluh jabu si bage belinna, si bage mbuena tantangen i bas mbangunsa, tapi erkiteken lit i je masing-masing merasa bertanggung jawab, masing-masing merasa memiliki, masing-masing merasa bahwa harus lit i je ilakokenna gelah banci pajek rumah adat ah ndai, kedungenna dahin si mbelin ndai banci dung. La terjeng dung ngenca, tapi bas proses ngianisa pe banci saja sidah waluh keluarga si tading i bas rumah si waluh jabu ndai, biasana dahndu je lit nge iketen kekeluargaan. Labo lit melala i je konflik si teridah kita, amin gia sada rumah ia tading. Ya, amin gia memang sada rumah e pe tentu erbelat-belat nge me bage, lain nge kamarna, lain ka nge dapurna bage. Tapi banci harmonis terjalin sebab enggo iangkana apai si la banci lakoken, apai si banci lakoken. Ya, adi biak erturangku ia, kai si banci lakokenna, kai si la banci lakokenna, enggo siangkan, erbibi. Ya, erbengkila ras permain e pe enggo siangkan ia. Janah mungkin lit ka tradisi si deban sidah ngeripe. Ya, jadi ngeripe enda pe ncidahken hubungan harmonis i bas sangkep nggeluh, i bas nehken tanggung jawab. Ya, erbintuas orang tuanta nai gelah banci sisampat-sampaten i bas kerina situasi. Ya, subuk i bas situasi meriah ukur bage pe i bas situasi erceda ate. Kiniseran iras-rasken gelahna banci tuhu-tuhu memang kin teridah i je kinirsadan hubungan si harmonis. Jadi enda banci jadi terjadi erkiteken kai? Masing-masing porsina ndai sebagai sangkep nggeluh iangkana ras ietehna ras ilakokenna kai si arus lakokenna. Seh maka terjalin hubungan si mehuli. Tanggung jawabna isehkenna rikutken porsina masing-masing. Ya, jadi mungkin melala hal-hal si deban si banci sidah contoh-contoh, tapi si pasti mari erlajar kita bahwa masing-masing kita enda lit tanggung jawab si harus silakoken kita, gelah alu bage maka ernanam kehadirenta nandangi sekelewetta, terutama sangkep nggeluhta. Jadi mungkin enda si banci peseh kami i bas bahan sermonta sekali enda guna nambah-nambahi kari si mungkin banci ka tole sipelajari kerna Kata Dibata, Tuhan si masu-masu katana. Bujur. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Tuhan i bas keleng atendu si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda. Bujur i bas katandu si enggo ipelajari kami, tek kami kuasa Tuhan ertahin guna mpeturah ras menumbuhken kerna kegeluhen ertanggung jawab secara khusus i bas sangkep nggeluh i tengah-tengah kegeluhen kami kalak Karo. Tek kami maka Kam semakin menyempurnaken katandu enda, arah kami tetap nggit erlajar, gelah reh payona iangkai kami dingen ilakoken kami. Bujur Bapa, i bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Jadi mejuah-juah man banta kerina. Bujur.